number 55 FXT, vot selline mudel. Ja lõpetan teone taga. Ja kui puu lapad on otse, siis minu ei saa. Ja võistajal siis üles on need istikud siit välja valgustada, aga need, mis on valge plaastriga tähistatud, siin on lisa ülesanne 3-4 sentimeetrine ketas lõigata. No nii, Rakvere mees, Karl Baltias Kosmarenko. No nii, teeme aplausi, Karl Matias Kosmarenko. Ja kõige olulisem, kuused on terved. Ja nüüd kohtunikud mõõdavad siis, kas mahub 15-20 sentimeetri sisse. Ei või jääda üle 20 sentimeetri ja ei või olla kõrgem kui 15 sentimeetrit või madalam. 46 sekundit on Karl Matias aeg.